Tindih-tindih ntar. Tuh kan. Apa? Adik. Ya. Ya. Makanya jangan makan es mulu. Minum es mulu ya? Tadi minum topi batuk. Minum kopi batuk. Ya. Ini punya mama topi. Kopi punya mama. Tuat ada. Babona mana? Bubble-nya nggak ada. Ya. Oh, minum es double. Tadi minum topi. Es kopi punya mama. Ya. Nggak boleh minum kopi. Kopi perutnya sakit. Nggak boleh. Gimana? Boleh minum topi. Boleh minum kopi. Ya. Perutnya? Ini batuk. Perutnya Ada teman tuh. Minum topi ada teman. Oh ya. Iya. Tuh. Dan tindi tuh. Aduh. Ya.